こんにちは皆さん。ジャスティレチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンゼン・ラクフィルと申します。チベット、ダライラマ法王、そしてシチエに関する1週間のニュースをお送りします。それでまずヘッドラインを見ていきましょう。世界コミュニティはダライラマ法王の86歳周年誕生日を慶祝。慈悲の心を断続的促進にダライラマ法王が再確保。内閣府は政治的事務官及び報道官を任務。ドイツ議員らは出席大臣へ祝賀メッセージを想定。チベット医療先生術機関はペンバスリン出席大臣を祝意。ジュネーブダライラマ法王大王部事務所が中国共産党によるチベットでの虐殺における報告書を広報。ワシントンチベットオフィスはチベットでの破壊的政策を議論。ロンドンチベットオフィスは環境保護へのダライラマ候補ご自身の貢献を討論。マルコム・バイリニアイランド上院議員はチベットにおける進行中の人権侵害を批判。今週火曜日、世界中からの人たちはダライラマ法王14世の86歳誕生日を祝い、このご縁のいい時期にあたって中央チベット政権がダライラマ法王のため文化的演技及び曲を展覧した公式的式典は開催。また式典の際、ダライラマ法王ご自身からのビデオメッセージも流れていただきました。I really appreciate the Indian sort of concept, secular, without religion, but keep honest, karuna and ahimsa. So, dear my friend, on my birthday, this is my gift. So please keep in your mind. 数人のチベット仏教の4派の首脳らがこの時期に法王へ祝賀メッセージを想定してきました。なお、司教であるペンバスリン出席大臣の内閣宣言で中国がダライラマ法王をシナチベット紛争解決の中心だと認めなければならないし、事前条件なしでチベット及び中国の巡礼のため中国当局がダライラマ法王を招待するようにも訴えました。His Holiness the Dalai Lama is one of the foremost guides of our time and is one of the few individuals who can reorient Sino-Tibetan history towards a positive direction. The Chinese government should therefore recognize that His Holiness the Dalai Lama is the key to resolving the Sino-Tibetan conflict. It should utilize the opportunity offered by the mutually beneficial middle way approach to foster a harmonious environment where Tibetans and Chinese can coexist amicably. ナレンドラ・モディインド首相、ナンシー・ペロシ米上院議長、アントニー・ブリンケン米国務長官、ツアー・イン・ウェン台湾大統領、マングルシュード・ブドレージ公爵、南アフリカ共和国などと世界各地からの多数のリーダーらもダライラマ法王へ誕生日の祝賀メッセージを申し上げました。世界各地、すなわち日本、ベルギー、モンゴル、フランス、インド、米国、オーストラリア、台湾、そしてイギリスのチベット人コミュニティやチベット大義の支持者らがこの慶事を祝いました。ダライラマ法王ご自身が心を込めた感謝の意を表明して110歳まで長生きしてゆくことを再確保していただきました。今週水曜日、レディ医師財団による治療における慈悲の対談の中で理論を基礎とした無宗教主義的内容における慈悲の心及び非暴力を促進する彼の貢献について述べました。なお、治療はビジネスと結びついている今の時代では、個人がどうやって自分の宗教式で共感や慈悲を
実践できるのか、もしくはこうした価値観はそもそも採用できるのかと聞かれたとき、答えにダライ・ラマ法王が人間のあらゆる活動には共感や慈悲の心を込めるべきであると単に述べました。Doctor as a sort of profession, then their work itself is something helping other people, some very relevant with genuine sort of sense of concern of the patient's, or say, being. The doctor's profession is something very, very sort of also a close connection with sincere, compassionate motivation. 先週金曜日で開催された第21期2カ年の会議の中、ダライ・ラマ法王がジャイナ教の伝統による非暴力的生き方のプロパゲーション、そしてベジタリアン運動そのものを大きく称賛していました。One of the ancient Indian tradition is Jainism. Really wonderful, strictly non-violent way of life. Your organization, you see, really have great potential to promote in the society non-violent and also including vegetarianism. ガシャークと呼ばれる七恵の内閣は元司法高等委員会の事務官であったシャルトロン・ダシヤツォが次期七恵の政治的事務官に任務され、さらにペンバーゼリン出席大臣は七恵の新たな公的報道官として天神楽シ氏を副事務官に任務という宣言もしました。同時にはダワ・ツリン氏台湾ダライ・ラマ法王大用部事務所はチベット政策機構の管理官として就任しない限り、彼はこの役割担当であることも明らかになりました。それ以外に石ワンも元事務官七恵財務省がチベット司法委員会の次期事務官として就任することになりました。先週木曜日、3人のドイツ議員であるマルグネット・ポーズ、マリア・シュミック、そしてクローディア・ローツ副議長ドイツ議会はペンバーゼリン出席大臣の選挙戦勝に祝意を申し上げました。また議員団体はチベット人との断続的支持及び一致団結の意を再確認してきました。チベット医療先生術学院機構であるメンゼ館は今週月曜日でペンバーゼリン出席大臣の公的訪問へ祝意を表明し、この学院機関は懸念の迅速の進歩を称賛した上、公衆への心的治療供給のみならず就業機会を与えたり資源共有したりするのに欠かせない役割を果たしているもの。ジュネーブチベット事務局は先週木曜日、チベットにおける中国共産党による100件の無残、100周年中国共産党による無残の歴史をテーマとしたハンドブックを題する報告書を発行しました。さらにこのハンドブックは成功の印ではなく、むしろ国内での支配下にいる国民の自由を奪われた事実を記録するという働きだとして申し入れたのです。ハンドブックは占領後チベットにおける考えつかない非道的取り組みを追跡した暴力的歴史を一掃しようと中国共産党の気球をチャレンジするためです。今週水曜日7月1日で中国共産党が100年祭の前日、ワシントン DC ダライ・ラマ法王事務所は IPK メディアとコラボで中国によるチベットの全面的壊滅におけるオンラインディスカッションを催しました。このイベントは中国共産党の破壊的政策においては世界各地からの中国人学者らが先頭としている100時間の対談の一部であり、
さらにスピーカーらの多くはチベットにいるチベット人兵を負った人権侵害、そして当局によるチベット人の漢族化という民族浄化をめぐって語り続けられました。ダライラマ法王の86歳誕生日にあたり、ロンドンチベット事務局は世界への環境保護、気候変動に触れるダライラマ法王の願いとのテーマするオンラインによるパネルディスカッションを主催してきました。なお、このイベントは我々の惑星が直面している批判的環境事情、いわば人道へのダライラマ法王の主な懸念、貢献の一つを忍びました。今年 COP26 という国連気候変動会議は英国で開催され、目的グローバル気候温度、そして軽ゼロ排出率における合意を達成するために政治家、外交、諸国の首脳らは収集する見込みがあります。アイルランドのマルコム・ブライン上院議員、そして政治家は今週月曜日、チベット、香港、東トルキスタンで中国共産党が続々と行われている人権侵害及び大虐殺を批判するため、アイルランド上院議会で訴えました。We know about how the Tibetan people have been subjected to brutal persecution and repression for decades. We've seen through over the last year the introduction of the national security law that China has crushed press and legal freedoms in Hong Kong and has detained political opponents and dissidents there. And those MEPs who have not only condoned the human rights abuses of the Communist Party, indeed it's not a surprise because they backed Lukashenko, they backed Assad, they backed Maduro, we need to call them out. 彼らはかつ北京の故意の守りを追求している議員らへ説明責任を与えることに加え、欧州連合や所属国々はこうした視野を共有しているかどうかに即時決めるべきなのだと述べました。じゃあ今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきまして皆さんどうもありがとうございました。